Land, wo vom Anna Bergmann schaut ins Bad. Witam was Rostomili w Katowicach, przed Supersamem, przed Kauhausem, przed centrum handlowym, a na wierzchu same klasyki, bo dzisiaj Tyski Ruch Klasyków organizuje zlot na dachu Supersamu, a tam piękny landschaft i piękne klasyki. Sumy dryny we Supersamie hala targowo powstała w latach 1935-1937, kiedy Katowice były w II Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego województwa śląskiego i wcześniej w Königshütte w Królewskiej Hucie taka hala targowa już była, a w Katowicach w centrum województwa brakowało, bez to postawiono. To był największy budynek tego typu, teraz już nie wiem czy w Polsce, czy na Śląsku. Przeczytajcie i szrajbnijcie. Po wojnie w 60 latach odebrano miastu ten budynek, upaństwowiono i nazwano to Supersam. Przebudowywano w kolejnych latach, a gruntowno przebudowa tak naprawdę na nowo postawiono w latach 2013-2015 i tak to wygląda dzisiaj. Lieblich und die Frauen schlicht, wo an dunkler Halde steht mein Vaterhaus. Witamy was na Supersamie, na dachu Supersama. Widać te auta w ogóle? Widać. Jedno i drugie. Adam, witam, Weronika, witam. Kilka słów. Co my tutaj razem dzisiaj na zlocie udało się wygrać miejsca, no w takim trochę konkursie dostać i fajnie spędzamy dzień. No, to zaraz wam pokażemy insze auta, no i bawimy się, fajrujemy. Jadymy. Kopytne przed wyspą pod chwilą. Chyba takie kolorowe. Mała koreka kilka? Nie wiem.
auto jest do remontu, ale projekt jest ciekawszy od auta. Seba, musisz chwilę zaczekać, bo my tu musimy ściągnąć jeszcze trochę ludzi. Chodźcie do nas, słuchajcie, bo zaraz Seba będzie rozprawił. Chodźcie, chodźcie. Seba ma dużo ciekawego do powiedzenia. Sam samochód, jak mówi, jest jeszcze w przygotowaniach, tak? Jeszcze nie jest... Do remontu, jak widać, blacharsko-lakierniczego. No. Jeśli chodzi o mechaniczne sprawy, no to mniej więcej już mamy ogarnięte. Dobra. Jak długo to trwa? Opowiadaj może, jak długo trwa sam remont już, jak długo go masz? Znaczy w kwietniu bodajże, Weronika, w kwietniu albo w marcu? W marcu. W marcu my kupili to auto na Dolnym Śląsku. Hop to sprowadził z Finlandii, jechał z Laponii, nie, z północy. No i tak, no co, było trzeba zrobić ciągi układ hamulcowy, tak się nie hamowało. To głównie to. No i takie jakieś drobne rzeczy wszystkie. Oryginalnie takie jak GoPro 1192 cm3, 34 konie mechaniczne, czyli tak jak te poprzednie kefry były też, poprzedni kefr był prezentowany, no to finał zostało, nie? Bo wtedy takie szły. To jest moje auto to jest jedna wersja Spark Kefer, nie? Bo były też bogatsze wersje, tam motor 1300 i tak dalej. A tu nawet podsubitka do końca nie ma dociągnięto. No i takie roztomajte łony są. No na wszystkim oszczędzano. Zresztą wiadomo o tym we filmie, kiedy żem nakręcił. Możecie tam sobie kliknąć na Facebooka, na Instagrama, na YouTube. Jak cię znaleźć? Śląsko Rajza, tak jak mam szlajbnięty, tam jest taki szalik na zadniej szybie, to możecie się zobaczyć, tam film ze zlotu też będzie. Śląsko Rajza. No to słuchajcie. Jeszcze pora filmów mam z Adamem, kiedy teraz tu Rio ma Mercedesa 190 w fajnym stanie i używa jako daily, no ja oczywiście nie używam tego na co dzień, ale na co dzień jeżdża też podobny, można powiedzieć, bo New Beetle, więc następcą. No tak, no to jest faktycznie bliski klimat. Możesz nam powiedzieć, bo mówisz, że projekt jest ciekawszy niż sam samochód, a ja myślę, że to interesujące. Opowiedz. Znaczy, projekt żem założył chyba w kwietniu, jak kupił to auto, najpierw zaczął wstawiać tak buildy na Facebooka, na Instagrama, a nie skorzej na YouTube'a. Będziemy kręcić to jakaś chyba we czerwcu. Będziemy kręcić o Tychach, więc taki bliski klimat wszystkiego ruchu klasyków. Całki Krys, czyli powiat mikołowski my nakręcili, teraz Wieruszka Rędziński kręcimy. No i tu właśnie już godem jeszcze. Jutro będziemy w Tychach. No to słuchajcie, jeżeli faktycznie jesteście członkami tyskiego ruchu klasyków, no to koniecznie Śląsko Rajza jest wam gorąco polecana, bo to klimat, który jak najbardziej wpasowuje się również w temat naszego spotkania. Fajnie, że mamy tutaj naprawdę kolejną osobę z tak mocną zajawką. Powiedz mi, to jest raczej styl życia, czy tylko dodatkowo wypełniasz sobie wolny czas? Czy robię na co dzień indziej, to no, nie zarabiam na tym. Nie, no oczywiście, że tak, słuchaj no. Ale no można powiedzieć styl życia. Bardziej mi chodzi o to, wiesz, nawet nie myślałem w kategoriach komercyjnych, bardziej chodzi mi o to, czy faktycznie jest tak, że cały twój wolny czas jest pochłonięty. Panie auto, no i panie auto, 21,5 miliona egzemplarzy, ale od 38 do 2003. No tak, no to długo, no.